Hai guys, kembali saya dan di video kali ini kita akan sorry guys, ini dia. Let's go. Hari ini spesial buat kalian karena kita bakal langsung upload 2 video dan kalian pasti nggak tahu ini siapa. Dan ini adalah kardus. Si kardus. Saya kardus ya guys ya. Ini langsung kita sobek guys ya. Ini kita lihat apakah kita ini plastik rusak. Sayang sih ini plastik guys. Ini dia Gardevoir dan satu lagi kita punya Piplup. Ini status Pokemon yang sebenarnya ini tinggal satu guys. Gardevoir tinggal satu sebelum stoknya habis. Dan untungnya gue berhasil. Langsung aja kita buka. Oke, let's go. Langsung aja kita buka. Ini dia ya. Aku hanya youtuber kecil ya guys ya. Dia Gardevoir dan seperti ini. Gardevoir dan satu lagi kita ada Piplup ya guys ya. Piplup ini kayak mana apa dia ini agak sayang sih kalau harus dirusak, tapi ya bagaimana, kita nggak bisa bukanya kalau kita rusak packaging yang bagus ini. Sayang banget sih sebenarnya kalau harus dirusak ya sampai. Tapi ini apa ya guys ya. Oke, let's go. Agak susah ya guys ya, agak susah nih. Sebentar, oke. Lanjut, let's go, kita akan mulai. Dan ini dia Piplup. Ini mengganggu sekali. Ini dia Piplup ya. Piplup sama-sama dari Ciki. Tapi tunggu, kita nggak cuman lihat doang. Kalau kita nggak cuman doang, kita bakalan ada perbandingan ini yang One Piece belakang seperti ini, dan kalau untuk yang ini belakang seperti ini terdapat perbedaan. Itu saya Pokemon, itu saya One Piece seperti ini guys ya. Secara bahan high quality sama ya, sama percis malah ya, ini sama percis, tapi ya tulisan berbeda. Let's go. Sampai selesai, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan bye bye.